Blok ko. Ay, hard na. Hawd walking si Prino kapatid. Birds, TF, nilimo birds ha. Oh, tip na. Ay, lang. Kulangan. Murag, di kay lang. Kuon gyud niya kapatid. Di ba nagan may kwarta? Mas namulian, wala pa namulian. Ay, wala pa naulan. Dapat maulian siya. Ulian. Sige. Para maulian siya, kapatid. Dungagi nag 1,000 kapatid. O, dara. Sige. Ay, dahon. Oh, Ah, wala pa naulian. Dapat maulian sa... Oh, maulian. Kapatid, dapat. Papalit. Maulian sa kapatid. Ulian Sa kapatid, maulian. Ulian. Maulian. Kalma. Maulian, mutindog. Mutindog. Kalma. Ma 1,000 ni pag maulian. Oh. Sige kapatid, patindog ka kapatid. Dili, og iyan ni pandaron. Ay, pag bandaron niya, 1,000 na. 1,000 na. Sige, tanaw na to. Kung naulian na ba, bandaron na niya. Patay na! Ijikas. Yeah, ikaw patindog. Ay, patindogon daw. Patindogon. Mulian na. Ay, ano? Sa masyara mo tindog. Oh, sir, matindog. Patay. Tindog. Awa. Yung tindog. Tindog, tanawa rin. Tindog na yung istorya. 500 pa do. Paibuga sa paibuga. Ibuga. Nilok si Idoy. Luis ako tatay Doy. Oh, Ina na naka 500 nasa comment section ng link kung gusto mo makapaldo, paldo mo para makakwarta pud mo. Agay, doy. Suya. Ayan. Uy, Pirino. No nga, tag 500 kinasamad. Go to 50 ta. Gawda ko yan ni Dodi Kento, magpa-contact ko sa iyo. Tag to 50 ta ba kinasamad ko nimo. Oh, pangayo na lang gani ka to, kang Dodi no. Ano ka palangga ko nimo. Pangayo na lang, pangayo. Tag 50 na lang ta para di na magkalaban ugma. Tag to 50 lang kita no. Dili kong sugot lagi, pangayo na lang gani ka kang Dodi Kintoy no.